am o, forget hype wey we dey do o. Nigeria no easy o. The mayor, I greet you, sir. Can I buy a house on loan so you can leave me alone? My brother, so Nigeria dey o. Dem slap eyewitness eye for Diobu. Eyewitness no dey see road again. Eyewitness no know wetin he see. I think say dem dey clap for person small. Eh? I want to give a special advice to some people here. If you are going through anything in this world, go through it. Na your turn to go through am. That's another thing I want to tell you, say you overcome. You no overcome. Go through it. Some of una go dey shout, "God, why me? God, why me?" Which person the thing for be? Must it be me? Man, no stress me o. Eh? No stress me. If I wear this big shoe come out today, I ready for anybody. You no know. Mayor, Aboki, polish this shoe for me. Aboki say, "Chairman, to polish this shoe, 9,300." I say, "How much I buy this shoe?" He say, "Chairman, no vex, e be army?" I say, "No." "E be navy?" "No." "Police?" "No." "Air Force?" "No." Say, "Chairman, I know who you be." I say, "Who I be?" He say, "You be armed robber. Na only armed robber go wear this type of shoe. You be confirm thief." This my hand, eh? Our town winch, Bro Julius, wey short this hand, dem dey regret. Dem dey find way to straight am, I no gree. Since wey the two hand long, nothing I don achieve. Eh? Now the hand short, we dey go somewhere, we dey go places. Imagine if the second hand short, how e go be for me? If one hand short, I don use one short hand buy Range Rover, dash am out, buy another one. Imagine if the second one short. Oh God, that's na plane the boy suppose dey drive. If you no clap for me, may God short your hand. May you get short hand. May somebody hand scatter now in the name of Jesus. Receive it over there. Take it over there. Oh, but see people dey fear short hand o. I see Pastor Rufus sef dey clap. Man of God. Man of God, no one hear say him go five night of glory. Make dem straight him hand. My brother, leave am o. Nigeria, anything wey you do, as you just succeed, people go copy you, you no go know. This is my short hand. I carry am dey waka for Rumuokoro. I hide am, I just dey waka. One beggar come see me, hand dey like my hand, but he no know. Because I package my own. Na me dey say life na. I just package, I just dey waka, gba, gba, gba. Na the beggar see me. As I see am for my mind, I say, "Bless my mother born two o." Because my own na right hand, him own na left hand. Na the same hand our two get. But I no talk to am. I just dey go, na him dey meet me. "Oh boy, help me, my hand no good o." Me, I come dey ask myself, me, my hand good? The guy dey follow me. "Oh boy, help the less privileged." Me, I dey ask myself, so me, I be privilege? I dey hear you. The guy follow me, follow me from nowhere. E don worry me too much. Now I bring out the hand for pocket. Now I show am. "Oh boy, make our two help each other. Na the same hand our two get. Our two na less privilege." Now the guy look me side. Instead of you to shout, "S prodigal." Man, know say he be my colleague. Abeg, if you from Akwa Ibom here, shey you know say I must talk about am. And I know say una plenty, KO Baba people dem. Akwa Ibom man, Bro Julius, give testimony for my church, pastor close church. See testimony. You know say they no fit talk, they must add one noise for the end. He say, "Somebody praise Tariven Koroko. Somebody praise Taron now." Yesterday, I dey on my own o. My son Oro. He just dey waka, oko, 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 oko. I come notice say people dey follow am for back o. Dem waka, oko, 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 oko. My son dey waka, uku, uku, uku. These boys dey waka, uka, uku, uka. I say, problem dey here o. But my son is sensitive in the spirit o. Before that boy is near am, my son don run. My son dey run o. Those boys pursue am. My son don reach stadium. Dem still dey Stadium Road. Na church shout, "Praise the Lord." He say, "Shut up." Testimony never even start. Everybody quiet. We say, "Wetin dey happen here?" I say, before my son go know, cult boys telephone dem friends wey dey for that junction. Na im dem come out. Dem stab my son. Dem chook am knife. Dem stab am. Dem stab am. My son dey die o. These boys dey stab am. These boys stab pass pig o. Dem stab am, stab am. My son come fall, he come die. We come dey say, "Which kind testimony be this?" He say, "Even the one wey pain me, my son don die. Somebody still stab am one more. Come run." Now I say, "Ma, go carry my son dead body o." I come carry the dead body. Come touch am. Knife no enter. Gun no enter. Nothing enter. Church, praise the Lord. Juju dey work o. This juju my son do dey work o.